choma tegereri na oyo tolireti ankuru haba kuse global radio igonde chinsa mocha Dallas igon na ikire chinsa mocha Dallas. I just want to sing ana kinse again that to go to iraga. I'm in the parking lot kwenda kinga magana biyare kinga maron sia so to wate te bon mambia mo so se maragoba. Meanwhile ninga di kole to yo minto yumnari shoga gomburo kuru chinsa mocha Seattle Seattle Washington ngingona kia mangana ga ta nseme yo oyu binari si oganga omburo nga kibu akire abo bwa irire biya Waire biyo moraria. nga kinga ke chuma ya ko irire Chuma ya ngire biya ikiara ne wiki ngimana abelen komnyokanega sinya sa no muya. Ondendire opakando jenga leo na ikire chuma na inde nkale kokora. Erinde so ntwalo tumuka no so tumuka kwa edi tukolia mandi. Mbia mono goto wakere nyasenga mbia mono chuma ya atomyo kirikudala asfot watiga igon kare na ikire about ya dala sikunga love field ege tikyo bwanchani Okay. Nanche bono ega nonde Seattle town. Seattle, Washington state. Ngaki omonguru abanchira abo na gokwanira etikyo wanjani Lawfield iga siena mata ngaki orocho bwanjani bwa abantu abange amakiaya igo bwa kendire go so bwa mendire Omorali bwanjani mbo comment pie kiagera monendo itoga tebete nga chinga kicho moeri obwanjani bwa abange mbo kende igo ituko ndia tola ro bwanjani bo komenteka onyendi bwa komenteka nonya ne chinka kanginchi bwa taine kagyo bwanjani mboro bonoro chenyo bwanjani bwa bolire chinka cheito obwanjani bwa bolire chikanisa obwanjani bwa bolire nonya nisiko bono kayo bwanjani bukale bwanjani tiboyo nambo ko bororo ekia togende tokomenya chinga kicho moerio ngakioroche igorende abantu togotebenya tubogorera nichigurube intu ase intwe igo chinga kieji chia koronde etomnyogetie abantu ntoche tokonya negose tokoragera ntu tweka abantu bande bagokwenjara na kie kidagotengo bwanjani ekero bwabolire abantu bali kolorera na amabebe gakobora amabere abora obwanjani bwabora omukonya nga kero muntu nigagweta kera kiagera obo kerige koro ko omwanya abantu dani the humanity teye yasirire kurune yaito onorende abato koro kwase rieta lyo monene abatogo tebanga nkoenda turere twasasima omonguru gao totenga tusange ngakibono tugoche gokonyeka nare nakitugoche gokonya abaminto chinga kiechi bono ekina kikere kirenge kenene nukwoni gwa tatu ito otatingonkeringa bono abange baito ntutaiti koibwere eriogi wachole koibwere eriogi riao ligototebinga kero monte rwanerere na ekerego ikiraga abugo gwete bono ntori koibwere eriogi ria tata nigo tokoibwere eriogi rioyo gototebwe rwanerere oyore birecha bono nyasaye itoga kare gotoinyoria ngati atobugorera nikigurube ntu asentwe na mono asogosira na chinga kiechiga mune chinga kikia Paulo akare gotorikerego moraria goteba ngati atokore emereme emiya chinga kikibwenene kitawwenereti nganonya nengaki ya corona nabega neirie tokore emereme emiya asoko bugorera nikigurube ntu asentwe none kerobo omogokoro still tonyara ko batoko bugorera chinga kigurube cheito twensi amo chinga kichons ono manyite obogima tomenyete no obogima bokoro kunga selfish lives encherende onye tinko nyore gento gose obwaitambo yo buna bono mbura no musani one onye kende nke yonko nyora kurwa somburo bono busani obutindo chingambo genderere bono enchere torerende onye tinko nyora kurwa so montode onye tinkwa vesti kurwa so montode igo buancha ni obumboko bororo enchere bono to nyare go to bagose
Bono ekero na ko nyakwegere dini nga ko ekero na ruerete edini ermoina sina kabeira atangani akoro nga so ase edini y'abanyancho igetabu nkero rona etwe getangani getabu ekiyankonya tekekoro konga steps to Christ eje swali ntia salama eke usiki mbaratero chia Yesu. Wow. Egetabu ekina kiyankonya te kiagere topic nero kiare kwegeri goro yobo inche nga kyobo inche bora kwime yo muntu ekerobo inche bwa kure me yo muntu tabu atikiaye nigaro ra sobo koreri ani ngentende muntu ta kutwara yenta kwegimeri nakyo ekiagera obo inche bwa kure me yaye nako manyete ngomo chando moneno mwanya bantu n'obo inche na obo inche nabwagerete Nebukadneza akawa obo inche nabwagerire amaruoti agure obo inche nabwagerire kinibo kyasirira asobo ikobwensi obo inche nabwagerire abantu baminta abange basirira amagima igonga obo inche naburo mochando monene simwanya abantu ko ekero nyasara nche atwe kinga kichingiye kera nanje tekinga kichonsi kero ndeira nera so megetabu kirie konga steps to Christ ayola gechaka naende upya nimbwato gosembere umuraria nga naboko chaka akadigiri ko boinjira bagakonya gokungora ngora ime yawo mbuya kegi mabono manyete omburo na wando je comment chiachira so bonge kegi ma meanwhile tiganchi someta ke kanonye tore on the road iga ko tenga difina orina tunde ini kama kawa asante sana kurwa marani sasuri iga ko tenga sabatengi ya marani sasuri ya wunga yeto no nyama yeto nyaga ko penda kevo Teresa nyamaria ota kurikisa bucha doha rebuya kegi ma korwa South Mogirango emesa mburo no maita emesa ali no manyete kero na algo so meskura ko nyangweda DOK no tu algo kora joint mox pake mese go ninyeroche onaro mwancha ni kurunga dor kabwari yakota guru South Mogirango emesa kubaganelia sabato engi ya abuja sana Linda Lee first born wa magi iga ko tanga happy Sabbath na boygo James OG nere na bago te banga mangana maya king mabonare live cosmas yopenda iga ko tanga sabatengia susi korbori mo white iga ko te sabatengia Alice tingo cha gobeke chionzi bi kiera mona mobile device right now tingo cha gobeka chionzi kolende na go kirenga gwaire chinga kia bene kima go toligereria na go kwana amo na into actually ndo chinga nimbu ata ta ekaibere isa toga tiango ndarara chita eka chiane ndo chiari rembu ata chita ekaibere choko mburo na mangana gwa kwani na maya kikima bono ninyari kane ekero togo te banga social distancing ekero togo te banga kero kende ore ndama chiko afya ninyare kane nkorangeri ngomburo rende obonchobo kibwangendere okwegimeri kigwachire twabo irie digiri ye ninyare kane nkorangeri ngomburo nchungo konye ninyare kane ntebe nga omburo ngaki ogenderete erinde ngotarire inkera kiaba Kristo rero baguchwikira bamwabo onye social distance kerororo na tokani wanga tobera tambe omoraria ne chinga kichiabora kagina ara kwanire riete rigego ya corona ake kiagera injira bonya ko cyande ke birengera rio tuma useni chenkara gosoma bobe na timanye tinga ninchenta en karo moliri ose timado siri on karo moliri na lado tebi kiagera ekeron korigero ria mangana a corona ekene na sinyiru kwege na nganki kagendere lakini ekeronko ira na samariko amariko nko ryali ko nyora maisa kenarora asegeta tamba ke ntamaeti osabande ngo ikera bakarororo ekerogo some getabu keria kia saburi ibere kebunge kemo ne ya kabere niko gekari go kwana nga
abantu bayimukire babere mamincha batete korwanya omwaka w'amafuta Nyasaye na inde ekeroko some gitabu geko gungate Illuminati 666 niko gekale gotebanga enya ensi yari kugendera komenya aso mwaka chiri wibere na mirongo ibere boro ninko igweta bori timanya ti kwanyigure bono kwanyigure Hello? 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 Omburo. Yeah. I don't know what's no nyigweta bya. Ninko iwete nche bya kabisa. Okay, asante sana. Igo na lego te wanga mbija mono kigima. Ashi inchira ya bene na boro chiga igan kuna koligeria in fact into ga ndete na boigo na news inchire chiko na konchira asente gete ga iga na kingo na koligeria na kia mangana ga ndete lakini nda dote ba in a very special way ngam ya mono kigima sa mangana wato ire chinga kiarero na ninkoliye bado kiara muroberi oliwo bwamata senka noro bado gose go kwayo gorite Bona leo bwata mangana mangi. Biyamono. Bono rinde igondo chenga asena chaga ige binto naga nyete biachire there are some news in buena to ko barata la bwango iga in a few minutes actually tiganso okay go say nindigere liega. Let me turn my camera elinde moligere lie enchera mangana ga ndete ense me igona chango swande na pakiri go swande go chimaria elinde mangana nare to koligerie geti kienda ga maria ago kole kana manene kegima ainta ta getigo ya kwanere kiagera go ya kwanere go ta ko ba news but today I want to thank God nyasaye no muya otwancheire na twanyarire koba to koba no yo mitomburo ritu koria rero na tunyare koba tukwegera mange ringana ria uri omweri asaba tegere na bakurigeretio mburo Mbiyamo na seri bago morariana mbeyamo ase kunganchira kuche mbeo. Abo igoni onale kurogo kulera gose obasemi uchi asa abantu bamintu bonsi bimwanya gitinga ase babeta. Banyale ko bago choi ni asereti yeito yaba gusigiro bo radio. Radio yabeire kogenda yarandi chinse mochonsi. Boiga gotoletera news ase eruga yeitoto ko iwato te konya kogania omonto utuonchorera na boigo naende asoko yesege talene na konya chinguru na utwale koganinga ketwanyolere kende twanyeruta irinde yagenda kutusangireria yatoleta information use news above all nkerianga Nyasaye itona tuanjete chinga kechiga kyo moerio bintu mbiri biya abana ba minto bintu bya bimbiri biya na nonya tweikaransire ga iga tweikaransa tuyanda totebenga abono biya tole mbo toko biria ya bwango iga tobiroke wa yasambuge tenga bono na naka bikero mburo na kyo kongo sega bwango iga tobiroke ekiagera kero monto nako ganira nege asome omugano olio Ruth kera kuruense ya yako gende nse yare ya Moab
kira ruete Bethlehem iga gogete akagoka sana gatebanga na tamire kurense enchara yangitire tiangenda alimo tiangenda mo abwana onda binyore ndara abiria ekera bikerete umugaka karara abana baye bakarara agatigara oro muboraka otabwati bana orwe toro nebinto achete kolienda gira achikolia. Yes, igo abana baminto mugano yo nabona algo yanyo oire chinga kitia osome ngora go sabo moika gotangane lakini ateberanga setorigeretie bintu mbiri biya bwango mbitorokia nyanto ko muriranira nyasaye amura ega mwa pwastu agitendo chenga amangana abeire bobe musacho osirire abana basirire igakwira na tabwati noe mwana noe mukamo muro yo motayo igakwira nera bwekare bosa na mukamo muro yomo bororo amangana amakongu sana iko bwango iganto biroke no Tiamono mbura, asante sana kusiato Washington, asante sana ninkolige naende. I'm very grateful to akwane na after such a long time. Omwancho mategereri na oyo torigeti. I want to thank you ngam yomana singing chokanda koligeri yaba kusi Global Radio. Eto kote banga andonsia stoko toka we will be able to collect ramangana na kuwamono kuikera senchira jamene kigma. Ntaleba subscribe to our YouTube channel AGR News in your website to abakusiglobalradio.com. Na voi go ignoranga agrnews.co.ke agrnews.co.ke na bogo tonyora chinsa emeronge bere nainye ase go totegera online kwanyore app yetu ya Bagusi Global Radio onye toranyora nkigo soganyete genda ase Google Play Store orikelieta Abagusi Global Radio onyore app yetu ikiara ni go tore chinsa emeronge bere nainye at the top of the hour ngonyora tore ase yamo nkonyora tole amangana maya na baigo na after 1.5 hours kera nse amane nusu konyora tole United Nations Radio egera to what contract na barabwa na Bagusi Global Radio okoreta amangana United Nations Radio kera every 1.5 hours asamange Abagusi Global Radio.com se agrnews.co.ke igotuwa kabere na mtu yubranshi mboro ku Seattle Washington otoiro basemyo banane kima na gotebanga kero kinde iga kiryogo kora. This is AGR on the road. Kiryogo kora abwa sure etoken kenyore otoken katariore yakore as you wish your last day on earth ikiara you never know what will happen in the future. Felix Sosoro Nyangate kurujinsa mochi abonchari I don't know tinda your link I don't know go sena kiyaba igo na taka komanyanga nga kichukore kiagere chinse meji chia monchari nga kiaba antobe aliganetie osoro nyanga tengo konyorande bwango iga but meanwhile ndaido te amo nchoma tegere stay tuned na komanyanga na kia mangana agenderete abantu baito bagonte binga chikure chitale kona kogenderera toserwe tona kuragira bantu ngona kuragira bale onchari nga kia mangana agenderete. Up next to so kwenda kiera ngokwira nde masha mutumanyanga ninke kegende tororo igega sense ya mesquite one of the things enganye tege gano koligereria de Chicago ego chaga ga Dallas chinsa mucha Dallas mate ye kobogoligwa elinde gende gokonya abantu. One of the things to akwanire no mtu yunashumburo no koligereria ngana ki abantu bakonyore ndagera naki abantu bakwe naki bakwe igutia sichinga kichi chia ososere chia COVID bantu basiririe meremo bantu basiririe abanchari bamwabo abantu basiririe nonyo no gosemeria ngaki gose bagoche gokora. One of the things inganye tega Dallas ne kago ego chana Southwest Airlines yoko ena kinga abantu baragire amashe mongo kogenda gochinse mochi ayatari mata elinde ndorengana ki toko ye piki ndagire yo to abantu n'abantu bande banyara ko bakuragira. Meanwhile ngo tengali second say Mesquite Adventist onye fly I'll share it later elinde ogenda bakororo onye gotagite ndagira. There is a way abantu betu babekanza mokwena kinga mugokoletera balendagira maete it's funny abantu bari kinga kiche bagatebanga abantu lili batabwatie sadaka nalio gatebanga lorakere yonsi obwate ekunte ekogoti kabisa
elindo nyare ko bago koreta kinde to liga iga tima yidinge kanisa yao ba ko ire ndagero ko ligo se wara ko boli ngalo nga kiko korone ya itrense mo buya muri go sabanta ba anchi tinga so long as ba korore kanisa they just want to go down one of to rioka bantu bale bai ko le to ko bako rioka muntango na gote banga nga rioka kwana ko rambora ko bako nga na ebuata elindo muntu. So one of the things na nyorera siri tukulia na elinga kanisa nchire sikoga chiko konya abashiriki bamwabo ne tabanga no mushiriki obole ko ichore mwanya bantu chikanisa nchira chiko konya chiko ko endageranga agenda there is a church na tarera I'm still collecting that documentary ko nyebeka da ngora elinde nyebuato ke though is one of the local stations na kolera, but I will also put it on AJR elinde to nyara ko batoko nyemanya. One of the things that you're linking every Wednesday bakoleta bakotebanga no waterent ya nincho bakwa chitore that's like 100,000 chia Kenya ono ko nyoranga inebe singie sana kwa wota kolere mirimo ekanise ko kwa tunga gendo shoti chipiri chao abantu mbali berwete sika chikanisa nchire sika chirwete ko konya. That's one of the things kia ngere segeto chinga gichialero ekera mande tu igoleta maboko lyoka nga chikanisa nchiro ro chirwete chiko konya tima dia bwa sole kanisa yoko genda ngaki no bwato ya go konyire gose igo barambore to ko boko nga bono ne chinga gitoko lakini nda kunyori nga not against that esadaka manene ka wanchire karwe kero that is how I can say manene ko genda na ba wakana bills na boigo na emerobeli na beo kora ya gende da but rende na bere bia at the same time nga ense maye komi irani kiara okonyora kwa konye toranyoro olio toranyora tima tinga na ro tali konyora pi lakini olio toranyora nga kiera go konywa ne kya konywa olino ntiri bagusie Global Radio asamange AGR news.co.ke. Chimesejero, I'll be back. When I'm done, I'll be back in the Manako Vingana Kamanga. Continue commenting. Go to the live on YouTube, Twitter, and live on Facebook. Go comment. I will read your comments.